Nyob zoo tag nrho ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv Hmoob Vaj Channel rov qab los piav zaj dab neeg mus yos hav zoov es ntsib dab ntu thib ob rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Es ua ntej nej yuav mus saib thiab mus mloog no ces thov pab mus nias like nias share los yog nias subscribe rau kuv Hmoob Vaj Channel thiab, es kuv thiaj li muaj lub dag lub zog los piav thiab los hais dab neeg los yog sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Yog li no peb ho mus mloog ua ke seb zaj dab neeg no ntu thib ob no ne ho yuav lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas. Es thov caw tag nrho tsoom mloog thiab tsoom saib txhua leej txhua tus los yog ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nrog kuv Hmoob Vaj Channel peb mus mloog ua ke seb ho yuav lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas. Thov caw peb sawv daws mus mloog ua ke tau. Ces txiv hlob los txog, ces wb noj hmo tag ces wb txawm cia li pw lawm na. Ces txiv hlob tseem hais rau kuv hais tias, Ab yawg hluas, hmo no wb pw es pw kom ntxov na, pw ntxov li no ces tag kis sawv ntxov es wb mus ev tus npua teb, rau es los wb yuav mus tsev ntxov thiaj li tsis sab sab na. Es kom tshav kub no ces wb twb mus qhov no nto puag pem roob lawm no ces wb txawm cia li pw lawm lauj. Ces wb rauv taws kuj loj thiab kuv kuj nrhiav tau ib co taws ntau thiab ces wb kuj rauv taws ncig vam vug thiab. Ces wb lub tsev los thaum kuv vov ces kuv kuj txiav li plaub tsib daim nplooj tsawb coj los thaiv kom txhob tshau tshau cua thiaj li tsis no no thiab no na. Ces kuj thaiv ua dog dig li ntawd thiab kuj vov zoo zoo los nag los kuj tsis xau lawm. Ces wb pw pw ib me pliag kwv yees li thaj tsam ib xuab moos tawm xwb na, tab tom uas yus yuav tsaug zog xwb ntag. Ces ua li cas txawm cia li pib hnov cua tuaj ntxuj ntxiag, cua tuaj ntxuj ntxiag lawm ntag na. Ces ob thaum no yeej tsis tau paub hais tias yuav yog muaj dab los yog muaj dab tsi los thiab. Ces txawm cia li hnov cua tuaj ntxuj ntxiag, cua tuaj ntxuj ntxiag ho nyob li txawm cia li hnov tej yam txawv txawv lawm ntag na. Es txawm cia li ua li yus txias txias siab lawm ntag. Ces ob thaum no wb pw wb yeej tsis paub hais tias yuav muaj dab tsi li thiab, nyias pw nyias zoo zoo thiab. Ces ua li cas tib pliag li pab mam li 30 nas this los yog 40 nas this ntawd ntxiv xwb, ces ua cas cua txawm cia li loj lawm lauj. Cua txawm cia li loj ces saib tej ntsis xyoob ntsis ntoo ntawd ces txawm cia li nrov qij qij qej qej mus nkaus li leej twg diaj lawm xwb ntag lauj thaum ntawd na. Ces npaum nkaus li leej twg diaj ho phab hav toj ntawd pem ces npaum nkaus li tej ceg xyoob ceg ntoo ces dam tag li lawm. Ho nyob ntawm wb ntsia rau os phab tim cov hav tsawb ces zoo nkaus tej hav tsawb ntawd ces pua lwb lais hauv av lawm xwb. Npaum nkaus li tej kav tsawb ntawd ces nkhaus cub cees mus mus los los yeej tsis muaj uas cuag li yeej cia li tsis khov li lawm na. Es npaum nkaus li yeej cia li dam tag li lawm. Ho tej ceg xyoob ceg ntoo ces txawm cia li pib poob zom zaws lawm ntag na. Txawm cia li pib poob zom zaws ua pig ua poog rau ntawm tej lawm ntag. Ces thaum no ces txawm cia li hnov ib lub suab quaj txawv txawv lawm ntag na. Ces quaj puag nram uas qab roob tuaj na, quaj tom qhov uas kuv pais tua tua nas tuaj, puag hauv tuaj. Ces thaum xub ces quaj deb deb xwb na, tiam sis ib me pliag ces txawm cia li quaj los ze zus ze zus li lawm ntag. Mas lub suab quaj ntawd ces laus neej li no ces hnov quaj zaum no xwb na. Quaj ces quaj li aub quaj ib pliag, ho quaj li ib yam li tej nyuag las npua uas koj yuav muab tua ntawd ib me pliag thiab, ho quaj ib yam li tej nyuag nees hee ntawd ib me pliag thiab. Tej thaum ces kuj ua li Hmoob qw, tej thaum ces kuj txham txham thiab ua dub dhev dub dhev ib yam li tej me nyuam aub tej thiab no na. Ces ua li ntawd los ces ua los ze zus ze zus ces cua los tsis ntaug li, ho tej ceg xyoob ceg ntoo los cia li poob pig pig puag poog li lawm. Ho thaum ntawd ces cua cia li muab wb lub qhov cub ntaus ces tsis paub hais li. Cov nplaim taws ces kauv yeem rau tod kauv yeem rau tod xwb, ho tej nyuag txim taws ces ya liab pes vog xwb lauj. Ces thaum no ces txiv hlob hais rau kuv hais tias, Me tub na, luag tej laus hais tias yog thaum zoo li no lawm mas yuav tsum txhob tsaug zog na. Thiab tsis tas li ntawd los yus ob leeg mas yuav tsum zaum ua ke xwb, yuav tsum txhob tsaug zog, txhob mus tom tej li lawm. Yog li no wb rau taws tso es txhob mus tom tej lawm na. No ces thaum no ces tus txiv hlob no los nws kuj yog ib tug laus neeg lawm thiab, ces tej zaum nws kuj ntsib ntsib dua lawm los tsis paub thiab na. Ces tej nyuag tshuaj uas yuav hlawv rau tej nyuag dab no los nws kuj nqa me ntsis thiab, nws kuj npaj npaj thiab. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, Me tub na, cov tshuaj uas hlawv cov no mas kuv twb nqa tau me ntsis thiab, ces kuv muab sim seb puas ntsiag. No ces nws txawm muab tau ib qho coj los mus hlawv na, ces nws hais tias nws hlawv faj thiab hlawv xob thiab hlawv ib qho npluav nyuj no na. Ces ua cas zoo nkaus li yim hlawv ces yim quaj heev xwb na, yim hlawv ces yim quaj heev xwb. Mas yam no mas yog yam uas nws ntshai kawg kiag thiab, tiam sis mas xyov yog ua li cas thaum no ces cia li tsis ntsiag li lawm, es xyov yog ua li cas li na. Ces wb hlawv ntau npaum li cas los yeej cia tsis ntsiag li lawm. Ces thaum no txiv hlob thiaj hais rau kuv hais tias, Tsis tau saib ib puas ncig no puas muaj xyoob, yog hais tias muaj xyoob no ces wb txiav ib lub raj xyoob es coj los rhaub ib qho kua zis. No ces lub sij hawm no ces dej los nyob ze ze ntawd thiab xwb, ces tsis muaj raj xyoob thiab yeej tsis muaj xyoob nyob ze li thiab na. Ces yeej cia tsis laib rhaub kua zis li thiab. Ces txiv hlob thiaj hais tias, Ab, cas pes tsis muaj ces ua li no, cia uas kuv muab kuv rab riam hlawv rau hauv qhov cub na, muab kuv rab riam hlawv rau hauv qhov cub es muaj dab tsi no los tseem tshuav koj rab ces mam li muab koj rab siv xwb. No ces txiv hlob txawm cia li muab txiv hlob rab riam ntxig rau hauv qhov cub lawm. Ces tus ntawd ces nws yeej tseem quaj nws tas zog li na, ces wb ces rauv taws loj li loj xwb, ho yeej tsis tsaug zog li lawm. Ob leeg ces los zaum tuav rawv phom lawm xwb. Ces ob thaum no ces hlawv hlawv txiv hlob rab phom ntawd, rab riam ntawd pib liab zuj zus pib liab zuj zus lawm, ces zoo nkaus li txawm cia li quaj deb zus deb zus lawm thiab ntag lawm. Saib ces zoo nkaus li nws ntshai rab riam ntawd tsis sub na, ces txawm cia li quaj deb zus deb zus lawm ntag. Ces ib pliag thaum rab riam liab ploog ces nws txawm cia li ntsiag lawm na. Ntsiag ces cua txawm cia li pib ntaug zuj zus ntaug zuj zus lawm ntag. Ces cia li ntaug zus ntaug zus ces ob txiv hlob tseem hais rau kuv hais tias, Tej zaum yuav tsis muaj dab tsi lawm los? Rau qhov hlawv rab riam no mas lawv ntshai heev li na, cov hlau liab no. No ces wb txawm cia li rov qab los zaum zaum ib pliag pab mam li 2 xuab moos los yog 1 xuab moos tawm ntawd xwb na. Ces yeej cia li ntsiag to, tsis muaj dab tsi li lawm ces txiv hlob hais rau kuv hais tias, Lig lig lawm thiab ces pw, pw es tag kis wb yuav mus ev tus npua teb yuav mus tsev nawb. No ces kuv txawm nyuam qhuav qhau kiag cev pw xwb na. Kuv txawm nyuam qhuav qhau kiag cev pw xwb ces txiv hlob tsis tau pw, txiv hlob tseem kov kov npaum li haus. Ces ua li cas txiv hlob tseem cia hais rau kuv hais tias, Yawg hluas, txhob maj pw, sawv los seb leej twg los pem los lawm, nyem nyem teeb los pem los lawm lauj. No ces kuv txawm cia li rov qab sawv tsees, zaum ntua ntsia rau pem kwj ha ho ua cas los los pem los lawm tiag lauj. Ces yeej nyem ib lub niag teeb xais ho los dub dig dub dig yeej yog tib neeg lawm ntag na. Ces ua cas los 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 txog ntua ntawm wb ces ua cas yog ib tug yawg pub thawj. Ces nws txawm hais rau txiv hlob hais tias, Ob tus txiv hlob, neb tuaj yos hav zoov no thiab los? Ces txiv hlob tseem teb rau hais tias, Yog los mas, wb tuaj yos hav zoov no thiab. Es koj ne ho mus dab tsi los ua cas ntuj teb tag hmo no ho mam los txog ntawm koj tus kwv tij? No ces tus pub thawj ntawd tseem hais tias, Kuv es niam mus dab tsi na, niam ntuj qhua teb nkig no yos kwj ha ua si thiab ho yos dawj tej nyuag kab puj tej, tej nyuag qav nyuag ntses noj xwb. No ces ua cas nws ho teb cov lus txawv txawv li ntawd lawm no na. Ces ob wb txawm cia li xoom xais lawm lauj. Ces nws txawm cia hais rau txiv hlob hais tias, Ab txiv hlob, hmo no kuv los txog ntawm no muaj hmoo neb ho nyob no ces cia kuv los nrog neb nyob no es nrog neb pw no tag kis kaj ntug es kuv mam li mus. No ces txiv hlob txawm hais tias, Yog tias koj tsis xyeej no los pw kuj pw los mas, es yog los ntawm koj yog tias no no ces los zaum nte taws tej tsam yog yos kwj ha ntub ntub koj es no no. No ces nws txawm cia li los zaum sab nrad na, nws txawm cia li los zaum sab nrad ces Thaum no ces kuv ntsia nws ces zoo nkaus li yeej yog tus pov thawj tiag tiag li thiab ntag. Ntsia lub hnub nyoog ces thaj tsam li 30 rau 40 xyoo ntawd thiab xwb, yeej tsis tau laus npaum li cas thiab na. Ces tus txiv hlob thiaj hais rau kuv hais tias, ntxhi rau kuv hais tias, Me tub na, li cas los wb ob leeg txhob tsaug zog na, vim rau qhov tus no mas raws li kuv saib mas ntxim yuav tsis yog tib neeg na. Mas wb txhob tsaug zog li os, es wb zaum li no zov seb ib me ntsis seb puas muaj tej yam dab tsi txawv txav na. No ces wb txawm cia li zaum tsis tsaug zog li lawm na. Ces txiv hlob ces nws yog cov neeg nyiam nyiam haus npaum li thiab, ces txiv hlob ces haus tus npaum li tag haus tus dua, kauv tus haus tag haus dua xwb. Ho kuv ces yeej tsis haus npaum li ces ob zaum zaum ib me ntsis ces tsaug zog ncaws nruj nris thiab lauj. Ces ob thaum no ces tus yawg nplog ntawd zov zaum zaum ntawd ib me pliag, ces rab riam los wb muab hlawv ntev dhau lawm ces rab riam cia li tsis liab lawm thiab. Tab sis mas nws yeej tseem liab liab tiam sis mas nws nti ib nyuag txheej ib yam li uas yus muab hlawv hauv tej cuab lwj tej lawm na. Es nws nti ib nyuag txheej dub dub ntawd, khub ib txheej dub dub ntawd rau sab nraum no lawm. Ces thaum no rab riam tsis tshua liab pes tsawg lawm ces tseem ua li niag dub muag zoog thiab tiam sis mas yeej tseem liab thiab. Ces tus yawg pov thawj ntawd cia li hais rau txiv hlob hais tias, Ab tus txiv hlob, hauv neb lub qhov cub no es neb ci dab tsi ua cas kuv los nyob qhov no yuav mus ntaiv kuv tag npaum thiab yuav mus ci tag npaum li, es yog neb ci dab tsi rau hauv? No ces txiv hlob hais tias, Ab, wb lub qhov cub es wb tsis ci dab tsi os, wb rauv taws xwb. Es yog li ua cas ho ntaiv koj thiab ho uas ci ci koj mas twb tsis ci wb ne, tej zaum ntshe taws loj es koj ntsia zoo li xwb. No ces o, thaum no ces txiv hlob tseem ntxhi rau kuv hais tias, Me tub na, tus no tej zaum yuav tsis yog tib neeg na, vim rau qhov rab riam tseem nyob hauv es nws cia li hais li ntawd mas xoom xaim yuav tsis yog tib neeg. Ces kuv tseem hais rau txiv hlob hais tias, Tej zaum kuj yog thiab txiv hlob, es cia wb saib ib pliag seb ho zoo li cas na. No ces o, zaum zaum ib me ntsis ces zoo nkaus li ntsia tus yawg pov thawj ntawd ces nws pheej xuas tes thaiv nws ob lub qhov muag, ces ntshe nws los hem hem wb lawm thiab ces ntshe sab lawm thiab los yog ua li cas, thiab ntshe ntuj yeej tsis pov los yog ntuj yeej tsis pab nws thiab. Ces wb kuj zaum zaum ib me pliag ces saib saib ua li cas, kuv ntsia nws tej qab nrob tej ua cas txawm cia li ua li pom ib qho liab liab na, pom ib qho nyuag liab liab luaj nkaus li yuav luag li ib xib no, liab ntau plaws nws lub qab plab na. Ces o, thaum no ces kuv saib nws tej kav ceg tej ces cas cia li zoo nkaus tsis hnav khaub ncaws lawm, cia li ua li tuaj tuaj plaub ho zoo nkaus li cia li muaj noob qes ib yam li tej nyuag liab lawm na. Ces o, thaum no ces kuv ntshai lawm lauj, paub hais tias tsam tsis yog tib neeg li lawm. Ces thaum no ces txiv hlob los nws yeej ho haus npaum li thiab ces nws yeej tsis tsaug zog li. Ces xyov txiv hlob twb cia li los muab kuv rab riam coj mus hlawv thaum twg hauv qhov cub li lawm thiab na. Ces thaum no kuv rab ces hlawv tom qab ces rab riam kuj liab liab kawg nkaus li lawm. Ces tus pov thawj ntawd nws tseem hais tias, Ab, ob tug kwv tij, ua li cas neb lub qhov cub no yuav mus ntaiv kuv tag npaum li, yog neb ci dab tsi rau hauv tiag mas? Ces txiv hlob txawm hais tias, Wb lub qhov cub no wb yeej tsis ci dab tsi tiag tiag li hos, wb rauv taws xwb tsis ci dab tsi li. No ces thaum no txiv hlob txawm cia li txav zog rau tom lub qhov cub lawm na, txav zog mus ze ze lub qhov cub. Ces txiv hlob hais tias, O, kuv es twb tsis ntaiv na, koj saib seb mas kuv twb los ze ze cog no twb tsis ntaiv ne, es ua li cas ho ntaiv ntaiv koj no? Tiam sis thaum no ces txiv hlob twb khwv tswv yim es yuav muab nws nkaug lawm ntag na. Ces nws txawm cia li zaum twj ywm thiab cia li rov qab tig rau sab nrad tsawv tsawv lawm. Ces nws yeej tsis ceev faj hais tias txiv hlob yuav nkaug nws li thiab no na, ces kuv los kuj ntshai ntshai lawm thiab thaum ntawd na. Ces nws txawm cia li ua niag khoov tsawv tsawv rau sab nrad ces ntshe yeej yuav qhaj uas txiv hlob muab nkaug thiab los yog ua li cas. Ces txiv hlob txawm cia li tsawv nkaus rab riam qhov cub tib nplho riag rau sab tav uas sab nraub qaum ntawd ntag na. Ces nkag tag nrho rab riam rau hauv lauj, ces hnov nrov txhej xwb na, vim rau qhov rab riam ces muab hlawv liab ploog li lawm tshuav tus ko ntoo nram no xwb. Tus ko ntoo ces twb pib kub hnyiab lawm. Ces o, tus txiv hlob no nkaug kiag li ntawd ces quaj los laws ntag na. Quaj luag lawm ces rhia vau koj vau kuv kab ntawd nrad ces npoos nkaus li phab hav zoov nrad ces tawg tag li na. Quaj los quaj qw los qw li, yeej tsis paub hais tias xyov yog qw li cas quaj li cas li lawm. Mloog tsis laib li lawm, tsuas hnov hav ces ntxhe ntws pog nram kwj ha lawm xwb lauj. Ces ob thaum no ces txiv hlob wb mloog ces tej hav zoov ntawd ces npoos nkaus li lov tas li lawm lauj, rov qab cuag li puas tas thaum xub xwb lauj. Ces tej hav xyoob hav ntoo ntawd ces cuag li dam tag ho cuag li muaj neeg muab qoj xwb na. Ces tus ntawd quaj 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 li ntawd rau pog nram kwj ha ces ib pliag ntsiag lawm. Ces tsis paub hais tias xyov ciaj los tuag lawm tiam sis rab riam ces txiv hlob yeej tsis thau li lawm na, vim rau qhov tseem muaj ib rab nyob qhov cub ces txiv hlob yeej tsis thau li lawm. Ces txiv hlob hais rau kuv hais tias, Me tub na, tus no mas tsis yog tib neeg li lawm ntag na, tus no mas yuav tsum yog dab lawm xwb. Ces hmo no ces wb txhob tsaug zog li na. Ces ua li ntawd ib me chim lauj, ua ntawd ib chim ces cua ces maj mam ntaug ho nws quaj quaj mus ces ntsiag lawm. Ces cua cia li ntaug tsis muaj cua nplawm qhov twg li lawm na. Ces wb nyob kwv yees li thaj tsam li txog li 11 los yog 12 moos ntawd lawm. Ces ob txiv hlob thiaj hais rau kuv tias, Lig lawm thiab ces tej zaum kuj tsis muaj dab tsi lawm, es ntshe tej zaum wb muab nkaug li ntawd ces tej zaum tuag lawm na. Es wb pw es tag kis ces wb yuav sawv ntxov mus es tus npua teb es yuav mus tsev na. No ces wb txawm cia li qhau hlo ces pw lawm. Ces ua cas pw ces yus nyob lig lig lawm thiab ces pw ces tsaug tsaug zog li tsis hnov li lawm. Tab sis ntshe hmoov muaj txiv hlob muab nkaug li ntawd ces ntshe nws tuag lawm thiab. Ces wb txawm cia li pw ces tsaug zog ces ua cas kaj ntug plaws noog ya zom zaws ntawd. Ces ua li cas tej taug khaub taug ntoo uas poob nag hmo wb pom ntawd ces yeej tsis muaj ib yav hlo li. Saib tej xyoob tej ntoo uas nag hmo wb saib es puas lais av ntawd ho zoo nkaus li dam tag ntawd ces nws yeej nyob nws zoo zoo li qub xwb, yeej tsis muaj cua ntsawj qhov twg tuaj li. Thiab tej hav zoov los yeej tseem nyob zoo zoo li qub, ho tej khaub nplooj uas ya ri ntws ntawm tej qhov cub ces nws yeej nyob nws zoo zoo li qub, yeej tsis pom ua li cas qhov twg hlo li lauj. Saib ces yeej tsis pom ua cas li. Ces txiv hlob thiaj hais rau kuv hais tias, No me tub na, tus nag hmo mas yeej tsis yog tib neeg tiag tiag li ntag na, koj sim saib seb. Tej ceg khaub ceg ntoo tej nag hmo uas wb pom poob pig pig pog poog yig tej no, ces yeej tsis pom ib qho hlo li li na. Koj sim saib seb mas. No ces ntsia qhov twg los yeej tsis lam pom ib qho nplooj zeeg, tsis lam pom ib rev nplooj lov li. Ces txiv hlob thiaj hais tias, Ua tshais tsuag tsuag noj es wb mus ev tus npua teb na. No ces wb txawm ua tshais tsuag tsuag noj tag nrho, ces ev loo leeg ib lub hnab ces wb mus ev tus npua teb. Los txog ntawd ces wb txawm cia li ev tus npua teb los pog nram zos no lawm lauj. Es noj qab nyob zoo ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus. Nyob li zaj ntawm no ces kuv tseem muab piav los tso tseg txij li no xwb, vim rau qhov tus txiv hlob yeej sau laib tuaj txij li no xwb ces kuv tsuas muab piav tau li tus txiv hlob no sau xwb. Es thov zam txim ntawm tus txiv hlob thiab nej tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus. Txawm hais tias kuv ho piav tau qhov twg tshaj zog thiab tsis zoo mloog no los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub thiab. Es yog hais tias nej leej twg ho muaj sab sib huam los yog hais tias muaj dab neeg los yog neej neeg xav kom kuv muab piav thiab xav kom kuv muab tham no ces ho sau ntawv thiab comment tuaj rau kuv, es kuv mam li los teb nej nyob rau hauv qab hauv no. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, es tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thiab thaum kawg no ua tsaug rau koj tus uas txiv hlob koj tseem muaj lub siab dawb siab zoo thiab tseem sau koj zaj sab sib huam no los rau kuv tham thiab kuv piav rau peb sawv daws tau mloog kev lom zem. Es yog li no tsuas thov kom koj tsuas muaj lub dag lub zog khov kho thiab ua dab tsi los kom tau dab tsi, khwv dab tsi los kom tau dab tsi xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.